À ceux qui soutiennent le système Nkurunziza a montré ses limites. Même ses problèmes internes, c'est lui le chef. Ku bw'ishirahamwe Parsem, ngo leta ya Petero Nkurunziza n'inzego arongoye, ngo baravye ivyo zikora hamwe n'ivyo zakoze, ngo biri kurushi, ngo kandi biraremurutse ushize ku munzane, ngo ukongera ukaraba n'agacerere k'abategetsi imbere y'ingorane zirangwa mu bisata vyose vy'igihugu. Ku bwa Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem, ngo aho uravye hose hakwereka ingorane zitagira inyishu. Turavye ingene uburongozi bwifashe kino gihe, ico bita leadership, turabona yuko hariho ingorane yotuma hakenewe amahinduka akomeye, cane cane ku nzego zo hejuru, urwego rwo hejuru. Umugambi uvuga ngo guteza ivyamwa n'ibiki washitse kuki mu gihugu? Ngo ibigwati vy'amahoro vyashitse kuki muri iki gihugu? Ivyerekeye logement social, haduga amazu y'abantu bamwe bakaduza. Muraherutse, mwarigeze mubona ama logement social yubakwa nk'izi za quartier 6 canke zande kugira ngo baronke aho baba? Hari ivyo mwigera mubona atari abantu baduza ama étages uko bigombye, ibintu biteye isoni? Qualité ya enseignement, administration ingene iri faible, ingene yononekaye cane, n'abafashe Uburundi ubu nta kindi bidogera mu nzandiko zose zisohoka, bidogera ingene administration y'Uburundi yapfuye, itagikora neza, ngo ishobore gushira imigambi mu ngiro, haba muri za planification canke n'ibindi. Ishirahamwe Parsem riti kuva no kuri wa mugambi w'ihangiro wo mu 2025 CCRP ya kabiri, ngo warasinziriye, ntaco wigeze ushikako, hatavuzwe n'iyindi migambi leta yari yihaye, ngo ariko ngo ataco yashitseko. Kubw'iryo shirahamwe Parsem, ngo babona yuko ubukuru bwa Petero Nkurunziza, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ngo bwobonekera mu kwemanga intege nke zaranze ishirwa mu ngiro ry'imigambi umugambwe hamwe n'umukuru w'igihugu bihaye, ngo gutya agakinjura. Umugabo rararinda akavuga ati yanarananiwe, hakaza abandi, kuko uwo mugabo CNDD-FDD nawe nibaza yuko nyimba ufise programme politique, abashobora kwishyira mu ngiro ni benshi, kandi bararushanya kuyishyira mu ngiro, hari ushobora gusumbya abandi. Ibyo rero kuko umucumva ati niwe wobandanya, ni amakosa cane. Umuntu ategereza kumenya yuko ari umuntu kandi afise aho ageza. Tuba twarahabonye imyaka 10, kandi ku neza y'igihugu rero ntivyo bandanya, na cane cane ko tuvuga tuti mbega izi ngwane zase kuva mu nzira, hitwa ngo igihugu bari bacemera n'intwari ihari. Mbega tugiye naho igihe hoba hatwara uwo hagati mu gihugu hari induru, hanze urabona barahanuye za Union Européenne zitanga imfashanyo ziboneka, zavuze ati nyabona kuri za masezerano yarusha. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zifise ijambo mu Banki Nkuru y'Isi Yose. Hajya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'utwara banki y'isi yose nizo. None wewe iyo saganirizo wowe uri ku iyo saganirizo yo bari yayo. Nk'uko vyashikirijwe na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem, ngo ivyandiko vya Banque Mondiale, ngo biravye urwo rukurikirane rw'ingorane ziri mu Burundi, ngo rugereranya igihugu cacu n'imodoka yapfuye idashobora kugenda. Rero ngo kugira ngo ishobore kugenda ari uko boyihindurira imoteri.